Tere päevast, auväärt Riigikogu liikmed! Alustame Riigikogu täiskogu teisipäevase istungiga. Ja nagu ikka, alustame kohaloleku kontrolliga. Kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 70 Riigikogu liiget, puudub 31. Nüüd on võimalus anda üle eelnõusid ja arupärimisi. Evelin Poolamets, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Head kolleegid! Esitan arupärimise kliimaminister Kristen Michalile. Soode taastamise kohta. Head kolleegid, istung käib juba. Aastaks 2050 plaanib Eesti taastada vähemalt 25 000 hektarit kuivendatud soid. Tööde maksumus ei ole ametnike väitel kokku arvutatud, kuid koos Euroopa Liiduga on paarikümne aastaga soode taastamise peale juba kulutatud üle 40 miljoni euro. Suurimad sood, kus kuivenduskraave on suletud ja soodeks tagasipööramiseks on tehtud näiteks Kikerpera ja Tolkuse Pärnumaal, Sirtsi Virumaal, Rubina Valgamaal, praegu on tööd käimas muuhulgas Essoos Võrumaal ja Nigula Rabas Pärnumaal ning Visja Madalsoos Raplamaal. Tänavu plaanitatakse alustada töid puhastu soostikus Ida-Virumaal. Soode taastamiseks on RMK kasutanud peamiselt Euroopa Liidu ühtekuuluvusfondi raha. Looduskaitsesse suunatavast Euroopa Liidu struktuuritoetustest on aastatel 2014-2020 kasutatud circa 4,8 miljonit eurot. Sellega seoses on järgnevad küsimused. Euroopa Nõukogu jättis Euroopa Liidu looduse taastamise määruse kinnitamata. Kliimaministeeriumi teatel püüab Eesti sõltumata määruse tagasilükkamisest neid eesmärke siiski täita. Milliste vahenditega ja on plaanis soode taastamist jätkata? Ja veel 5 küsimust antud teemal. Aitäh. Andrei Korobeinik, palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid. Mul on suur au anda üle rahanduskomisjoni poolt eelnõu Eesti esindaja nimetamiseks Põhjamaade Investeerimispanga kontrollkomiteesse. Eelmised 2 perioodi on sellel ametil teeninud hea kolleeg Aivar Kokk, alustuseks rahanduskomisjoni esimehena ja siis minu ettepanekul ka rahanduskomisjoni aseesimehena, aga kõik head asjad varem või hiljem saavad lõppu. Nii sai ka Aivari ametiaeg lõppu ja nüüd teeb rahanduskomisjoni ettepaneku nimetada siis Põhjamaade Investeerimispanga kontrollkomiteesse Eesti esindajaks 8 aastaks rahanduskomisjoni esinaist Anneli Akkermani. Ja ma loodan teie toetusele antud eelnõule. Aitäh! Vadim Belobrovtsev, palun! Austatud istungi juhataja, head kolleegid, eile saime teada, et nüüd on juba enam-vähem selge, kuidas näeb välja valitsuse plaan tulla välja järjekordse uue maksuga, suhkrumaksuga, limonaadimaksuga, kuidas iganes seda nimetatakse.
terviseminister eile ütles, et ta ei tea, miks selle nimi on limonaadimaks, äkki rahva suu lihtsalt leiab seda suupärasemaks, aga siis ise kasutas sama väljendi mitu korda eile. Nii et saame aru, et lisaks sellele, et valitsus siis tõstab olemasolevate maksude määrasid, sellest ei piisa, tuleb kehtestada uusi makse, hiljuti oli selleks meil siin saalis automaksu eelnõu, nüüd siis on jõudmas suhkrumaksu eelnõu ja kahjuks selle suhkrumaksu juures on kõige muret tekitavam see, et valitsus kasutab hästi küüniliselt sellist retoorikat, et seda tehakse mitte selleks, et lappida eelarve auke, vaid seda on vaja nagu laste ja noorte tervise parandamiseks. Noh, kui koalitsioon päriselt hooliks laste ja noorte tervisest, siis ta teeks täiesti teisi asju ja meie siis otsustasime, et Keskerakond aitab valitsust, kui valitsus ise ei saa sellega hakkama ja siis teeme ettepanekud, kuidas seda olukorda parandada. Ja minu eelnõu on siis põhikooli ja gümnaasiumi seaduse ning kutseõppeasutuse seaduse muutmise seadus, mille idee on siis tõsta kooli lõuna riigipoolse toetuse 1 eurolt koolipäevas ühe õpilase kohta 2 euroni ja see aitab siis lastel tervislikumalt koolis süüa. Aitäh! Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud kolleegid. Nagu minu hea erakonna kaaslane juba ütles, et tõesti valitsus on tulnud jälle välja järjekordse maksuga, milleks on suhkrumaks. Ja vähe sellest, et see maks, selle maksu tegemine ja rakendamine läheb riigile maksma 4,9 miljonit eurot, siis lisaks sellele kasutatakse seda ära selle jaoks, et küüniliselt rääkida, et hoolitsetakse laste tervisest, kui tegelikult jällegi meie kõige nõrgemad ühiskonna liikmed peavad selle maksu oma taskust kinni maksma. Kui koalitsioon reaalselt hooliks laste tervisest, siis oleksid tehtud reaalsed sammud, mis ka laste tervist parandaksid. Oleks tõstetud koolilõunatoetust, see, mida minu hea erakonna kaaslane juba esitas eelmise eelnõu näol, oleksid näiteks alandatud kohalike juur- ja puuviljade käibemaks, oleks jätkatud koolispordi toetamise programmiga, oleks tagatud tasuta huviringid lastele, aga ma praegu ei näe, et ükski selline plaan oleks valitsusel olemas või et ka lähiajal millegagi sellega välja tullakse. Ja see tõttu Keskerakonna fraktsioon on otsustanud tulla välja ise oma toetusmeetmete paketiga, mis reaalselt ongi suunatud laste tervise parandamisega. Ja mina omalt poolt annangi üle otsuse eelnõu, et Vabariigi valitsus taastaks noorte kooli spordi toetuse. Sest nagu me teame, siis Kultuuriministeerium kahjuks sellest aastast otsustas võtta ära raha meie sellistelt organisatsioonidelt nagu Eesti Koolispordi Liit kokku 500 000 eurot. Ja kahjuks see on viinud sinna maani, et meil koolisport kui selline võib täiesti ära kaduda. Nii et ma loodan, et meie üleantavad eelnõud ikkagi panevad valitsust mõtlema ja me reaalselt koos teeme ära midagi meie laste tervise heaks. Aitäh. Aleksandr Tšaplõgin, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud kolleegid. Valitsus on otsustanud välja tulla järjekordse maksuga, suhkrumaksuga. Lugupeetud valitsus, aitab juba rahva taskusse ronimast, vaid tehke reaalselt midagi inimeste heaks. Annan Keskerakonna fraktsiooni nimel üle eelnõu, mis näeb ette kohaliku puu- ja köögiviljade käibemaksu alandamise 5%-le. Loodan teie toetust. Aitäh. Aleksei Jevgrahov, palun.
Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid, et tuleb tõdeda, et valitsus võib paremini hoolitseda rahva tervisest. Et, aga valitsus ainult ajab käed inimese taskutesse. Ja kõige petitsiooni ettepanekutele peaminister alati vastab, et raha pole. Aga vabandust, kuulake meid ka. Mitu kuud räägime sellest, et raha leidmiseks saate viia sisse pangamaksu, loobuda maksuküuru kaotamise plaanist või siis kehtestada digimaksu, näiteks maksu Facebookile ja Googlele. Siit tulenevalt annan Keskerakonna fraktsiooni nimel üle eelnõu ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele noorte huvi tegevuse toetuse suurendamiseks. Aastatel 2018-2021 oli huvi tegevuse toetuse summa 14 250 000 eurot. Kuid alates aastas 2022 kärbiti huvi tegevuse toetus 4 miljoni võrra kuni 10 250 000 eurani, mida peame valeks otsuseks. Kõik hinnad on oluliselt tõusnud ja kohalikud omavalitsused ei suuda katta huvi tegevuste vajadusi täismahus. See tõttu teeme ettepaneku taastada huvi tegevuse toetus endisel määral ehk suurendada kuni 14 250 000 eurani aastas. Aitäh! Andrei Korobeinik, palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid. Kui mu eelmine eelnõu oli selline üsna kurb, et selle järgi siis hea kolleeg Aivar Kokk lõpetab oma ametiaja siis Põhjamaade pangade nõukogus, siis nüüd ma tulen oluliselt positiivsema initsiatiiviga välja. Ma teen ettepaneku Vabariigi valitsusele rakendada digiteenuste maksu, mis hinnanguliselt tooks juba esimesel aastal riigieelarvesse umbes 7 miljonit eurot. Mis asja on 7 miljonit? See on näiteks 7 miljonit koolilõuna, mille hind Vabariigi valitsuse poolt siis on jäetud samale tasemele juba tublid mitu aastat. Viimati tõstis koolilõuna hinda Keskerakonna valitsus ja see oli ikkagi aastaid tagasi. Ja nüüd selle asemele, et tegelikult mõelda laste tervise peale, tuleb valitsus järjekordse maksuga, suhkrumaksuga, mis valitsus arvates toob riigiarves veidi üle 10 miljoni, aga tegelikult viib sealt ära 5 miljonit. Ja valitsus räägib sellest, et peab optimeerima riigiaparaadi olukorras, kus ta ise tegelikult teeb kõik selleks, et meil oleks rohkem ametnike, et riik läheks paksemaks ja see ongi kogu valitsuse plaan. Keskerakond on teinud täna siin mitu ettepanekut, mis pakuvad suhkrumaksule tegeliku alternatiivi, koolilõuna hinna tõstmine, koolispordi toetamine ja minu poolt siis ka katallikas nendele headele ettepanekutele. Nii et ma väga loodan, hea istungi juhataja, et nüüd lõpuks ometi te teete rahva heaks midagi mõistliku, mitte lihtsalt ei võtta raha näiteks pensionäridelt, ei ahista siin koolilapsi ühe eurose lõuna hinnaga. Ja ma väga loodan sisulisele koostööle. Aitäh! Head kolleegid, olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ühe arupärimise, 1, 2, 3, 4, 5 otsuseelnõud ja üks seaduseelnõu. Saame minna tänase päevakorra juurde. Esimene päevakorra punkt on Isamaa fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele loobuda automaksu kehtestamisest ja võtta Riigikogu menetlusest tagasi mootorsõidukimaksu eelnõu numbriga 374 OE esimene lugemine. Ja palun ettekandeks Riigikogu kõnetooli hea kolleegi Aivar Kokka, aga siis võtan ühe protseduurilise küsimuse Kalle Grüntalilt, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Eile oli siin seoses selle eelnõuga ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusel loobuda automaksu kehtestamisest
ja võtta Riigikogu menetlusest tagasi mootorsõidumaksu eelnõu, oli väga tõsine diskussioon selle üle, kas selle lõptulemuse osas on vaja Riigikogu koosseisu häälte enamust või mitte. Lauri Ussar ütles, et kuna komisjon otsustas niimoodi, siis see asi on niimoodi. Aga samas on Isamaa saanud jälle ka Riigikogu õigus- ja analüüsi osakonnast informatsiooni selle kohta, et nimetatud eelnõu vastuvõtmiseks ei ole vajalik Riigikogu koosseisu häälte enamus. Ja see diskussioon käis päris tugevasti. Mina lähtun praegu sellest seisukohast, et kui kehtiv õigus ütleb, et selleks ei ole vaja Riigikogu koosseisu häälte enamust, siis ei ole komisjonil vaatamata sellele, et tal on otsustusõigus väga paljudes küsimustes õigus seda seisukohta muuta, ta ei saa minna seadusega vastuollu. Ehk siis ma juhin tähelepanu praegu seda, et selle menetlus praegu, kus on vajalik esimese lugemise lõppemisel on vaja Riigikogu koosseisu häälte enamus, peaks lähtuma ikkagi praegu Riigikogu õigusanalüüsi osakonna seisukohast, mitte aga komisjoni seisukohast. Et ma lihtsalt ütlen antud probleemi juures seda, et te olete ka juuraga kokku puutunud päris tugevasti ja ma usun, et te toetate praegu minu seisukohta, et me ei saa menetleda seaduse vastaselt eelnõud sellisel kujul, nagu ta praegu päevakorras kirjas on. Et põhimõtteliselt ma tahaks nüüd teie seisukohta teada saada selles osas, et kas me saame siis rikkuda siis nii-öelda seadus sellepärast, et komisjon niimoodi otsustab. Ma leian, et see ei ole õige või mis on teie seisukoht? Aitäh. Aitäh, hea kolleeg. Esmalt, aga ma jää siis selle piiresse veel, me leppisime kokku selles, et need vaidlused me peame päevakorda arutades ja päevakorda läbi hääletades, ehk esmaspäeval. Ja see vaidlus on peetud, nii et selles mõttes ma ei peaks siia enam rohkem mitte midagi lisama. See on kinnitatud, see on Riigikogu liikmetele teadlik. Lisan enda poolt täiendavalt siis ka sisulise poole pealt, et tõepoolest Riigikogu juhatus ei ole annud komisjonidele selgete ja ühes suunist, et kõik OE-d peavad olema 51 häälega vähemalt. Nii nagu oli see aastani 2022. Riigikogu juhatus ei ole sellist nii-öelda suunist annud komisjonidele. Mis tõttu ma olen päris kindel ja veendunud selles, et varem või hiljem tuleb saaliga otsus eelnõusid, mis ei eelda 51 häält nende vastuvõtmiseks. Nii et see on esimene põhimõtteline seisukoht. Teine, ma tõepoolest hindan väga kõrgelt Riigikogu õigusanalüüsi osakonna seisukohti. Aga samas sina, Kalle, hea kolleegina tead samamoodi, et ka näiteks kohtus isegi ekspertarvamus on lihtsalt üks arvamus kohtu jaoks. Kas kohus seda arvestab või mitte, see on tegelikult kohtu otsustada. Ta võib seda arvestada, ei pruugi seda arvestada. Ja antud juhul tegelikult ka komisjon ei ole seda arvestanud ja on jäänud teisele seisukohale. Ega me seda lõpliku tõde selliste piiripealsete eelnõude puhul ei saagi eeldada, et üks või teine või kolmas isik seda ütleb. Et vahepeal see tõde ongi kuskil vahepeal. Ja ilmselt komisjon, kes on ikkagi väga hulk Riigikogu liikmed, on nii-öelda leidnud, et see eeldab koosseisu häälte enamust, siis tõepoolest formaalsetel põhjustel ei ole mul vähimatki alust tegelikult seda otsust vaidlustada ja see nii on. Aga ütlen veelkord, et me oleme võtnud sellise ikkagi paindlikuma joone, et kui ikkagi ilmselgelt ei ole 51 hääle nõuet vajadust, ehk nii-öelda otsuse eelnõu ei too kaasa endaga ühe või teise seaduse muudatuse, siis sellisel juhul ikkagi see 51 hääle nõue ei pea olema. Nii et me näeme tulevikus kindlasti ka otsuse eelnõusid, kus selle vastuvõtmiseks ei ole vaja 51 häält. Ja võtan ka Helir-Valdor Seedri küsimuse ja seejärel lähme päevakorra sisulise arutelu juurde. Palun. Aitäh. Ma ei taha ka siin pikka diskussiooni algatada, sellepärast, et see on lootusetu ettevõtmine. Et selles küsimuses sünnib meil jälle nii-öelda jutumärkides kompromiss, et teie võit ja meie õigus. Et koalitsioon hääletab häältega ära ja opositsioon jääb vähemusse, kuigi meie pool on tõepoolest õigus. Ma olen veendunud ja siin ei ole küsimus parlamendi enesekorraldusõiguses, ega kas komisjoni arvamust kuulatakse või õigusanalüüsi osakonna arvamust, tegelikult see tuleb lausa põhiseadusest. Ja ma olen üheselt kindel, et kuna see eelnõu ei nõua valitsuselt mingisuguse seaduse eelnõu välja töötamist, siis see ei nõua ka 51 häält parlamendis, ükskõik, kust nurgast me seda ei vaata.
Aga ma tahtsin lihtsalt öelda kommentaariks juurde, et ütlesite, et me oleme kokku leppinud, et me vaidleme need küsimused päevakorra kinnitamise juures ära. Esiteks ei ole me seda kokku leppinud, vaid te olete selle ühepoolselt jõuga kehtestanud. Aga teiseks, see ei ole ka sellel nädalal niimoodi olnud, sellepärast, et kui te eile ka saalis olite, siis istungi juhataja, Riigikogu esimees, ütles, et te saate oma küsimustele vastused siis, kui komisjoni esindaja tuleb eelnõu tutvustama. Ma sellele juhtisin ka tähelepanu, et me päevakorda kinnitasime eile, aga komisjoni esindaja tuleb oma seisukohti kaitsma, selgitama alles täna. Nii et eile me ei rääkinud midagi lõpune ega vaielnud midagi ära, vaid juhataja delegeeris selle just tänasele päevale. Ja nii me sellega tegelemegi. Tegelikult väga inetu lugu. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg, et selles mõttes siiski ma olen seda meelt, et jah, kui sa ütlesid, et te olete niimoodi üheselt otsustanud, siiski juhatus on see, kes paneb kokku päevakorra projekti. Ja ma vist nädal paar tagasi tegelikult siin ka selgitasin, et kui me päevakorda hääletame, siis mida me selle hääletuse juures kinnitame? Kinnitame neid eelnõusid, otsuseid, mis on päevakorrapunktid sisu poole pealt, kinnitame järjekorda, kinnitame, mis päeval üks või teine arutelu on ja seal muu hulgas nii-öelda kinnitame ka selle, kas on koosseisu häälte enamus või mitte. Et meil istungi nädala alguses on juba kõikidel Riigikogu liikmetele teada, milline eelnõu kui millist häälte enamust nagu eeldab. Mida ma ütlesin, mis on informatiivne, siis see puudutab nii-öelda ettekandjad, et kuna me seda oleme väga loovalt tegelikult vahetanud, olnud väga paindlikud siin, et kui ei saa olla üks konkreetne inimene ettekandjaks, siis see ei ole nagu siduv ja siin nii-öelda istungi juhataja on seda teinud. Mis puudutab Riigikogu esimehe ettepanekud ja seisukohtis, ma oletan, ta pidas silmas seda, et komisjoni esindaja saab selgitada nii-öelda oma ettekande juures, mis argumentidele nad tuginesid, kui nad jõudsid seisukohale, et see on 51 hääle eelnõu vähemalt. Et see on see, mida ilmselt Riigikogu juhataja silmas pidas ja seda me saame, aga ilmselt ta ei pidanud silmas seda, et emal või minul on õigus nii-öelda muuta seda komisjoni otsust. Kui me oleks seda muutnud, siis me oleks saanud seda teha nii-öelda eile täiskogu päevakorda kinnitades. Aga nüüd, head kolleegid, saame minna selle päevakorra arutelu juurde. Isamaa fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele loobuda automaksu kehtestamisest ja võtta Riigikogu menetlusest tagasi mootorsõidukimaksu eelnõu 374 OE. Esimene lugemine. Ja palun ettekandes Riigikogu kõnetooli hea kolleegi Riigikogu liikme Aivar Koka. Hea juhataja, head kolleegid. Vaatamata sellele, et Eesti majandus on tänaseks juba 2 aastat olnud majanduslanguses ja on üks Euroopa Liidu suuremate langusega, soovib Vabariigi valitsus jätkuvalt tõsta makse ja kehtestada uusi makse. Tuletan meelde, et sellest aastast vähenesid perede toetused, tõusis käibemaks, ühistransport muutus tasuliseks. Uuest aastast plaanitakse pensionäridele tulumaksu tõusu, ehk siis keskmise tulumaksuga enam ei vabastata, vaid jääb selle aasta tulumaksuks. Homme arutame õpetajate palka ja sealt näeme, et Statistikaamet on apsi teinud. Me küll kinnitame eelarves keskmise pensioni numbri, mis oleks pidanud olema seal 727 natuke peale. Nüüd räägime 710, ehk selle aasta oktoobris jõuvad paljud pensionärid, üksi elavad pensionärid toetusest ilma, millega siis püütakse õpetajate palgatõusu kompenseerida. Et need kõik asjad on toonud selleni, et mootorsõiduki maksu eelnõu, millega soovitakse kehtestada automaks Eesti elanikele ja ettevõtetele, halvendades inimeste majanduslikku kindlustust ja ettevõtete konkurentsivõimet. Automaksu kehtestamise plaani näol on tegemist suurejoonelise valijate petmisega. Kuna ükski valitsuskoalitsiooni erakond ei lubanud enne valimisi sellise maksu kehtestamist. Reformierakond lubas enne valimise oma programmis. Hoiame maksukoormuse nii madala kui võimalik ja ühiste kulude rahastamiseks hädavajalik. Maksusüsteem peab koormama kodanike ja majandust võimalikult vähe ning motiveerima riiki oma tulusid targalt kasutama. Eesti 200 kinnitas enne valimisi,
et automaksu ei kehtestata. Me ei karista autoomanike maksudega, vaid loome head toimivat lahendust, oli Eesti 200 hüüdlause. Nüüd aga uut poliitikat ja pikka plaani lubanud erakond on hakanud oma sõnusüües inimesi ja ettevõtteid just automaksuga karistama. Isamaa on olnud automaksu vastu ja leiab, et selle kehtestamise plaanist tuleb kiiresti loobuda. Eriti valusalt mõjub automaks lastega peredele ja maapiirkondade elanikele. Kahetsusväärselt pole Vabariigi valitsus pidanud isegi vajalikuks analüüsida automaksu mõjusid lastega peredele. Just maapiirkondades, kus ühistranspordi võrk on õre või puudub sootuks, on auto sageli ainus võimalus laste kooli ja huviringidesse viimiseks. Hakata sellises olukorras auto omamist maksustama on äärmiselt rumal ja ebaõiglane. Ka ettevõtete maksukoormuse kasvamine automaksuga on vale otsus. Olukorras, kus majandus langeb juba pikka aega ja tööpuudus suureneb, peaks Vabariigi valitsus rakendama meetmed majanduse kasvule pööramiseks, mitte karistama ettevõtjaid uue maksudega. Mootorsõiduki maksuseadus võib olla ka vastuolus Eesti Vabariigi põhiseadusega ja Euroopa Liidu õigusvormidega. Kui tihti räägitakse, et riigieelarves on raha puudu, siis see on üks suur vale. Mõni päev enne valimisi, Riigikogu valimisi, eelmise aasta märtsis, tolleaegne rahandusminister ja tänane rahanduskomisjoni esimest Riigikogus ütles väga selgelt, riigi rahandus on korras. Ja olles ise tolleajal rahanduskomisjoni esimes, ma kinnitan, jah, eelarve oli tehtud täie mõistuse juures ja arvestatud ka kuludega. Kui 2020. aastal COVID-i ajal tuli meil kiirelt teha lisaeelarve, kui Eesti Pank ja kõik analüütikud ütlesid, et Eesti majandus kohe kukub kokku ja mitmeid aastat on majandus languses, siis me suutsime tolleaegse koalitsiooniga kahe ööl tehtud otsustega tekitada majandusolukorra, kus järgnevad kaks aastat oli Eesti majandus Euroopas kõige paremini tõusvas joones olnud. Siis tuli valitsuse vahetus. Ja kahe aastaga suudeti teha sellised otsused, et viimased kaks aastat on majandus olnud ainult langustrendis. Tihti küsitakse, kuidas, kas siis valitsus on, saab selliseid asju teha. Ma olen siin samas kõnepuldist toonud need mõningad üksikud näited, millise otsuste tegemine mõjutas väga otseselt Eesti majandust ettevõtete ja inimeste hakkama saamist. Energiahindade tõus ei olnud otseselt seotud sõjaga Ukrainas, sest elektrihind tõusis 4 kuud varem. See on seoses kolmanda kõrgepingeliini avamisega Läti ja Eesti vahel, sest siis Soomest tuleb odav elekter või Põhjamaadest. Läbi Eesti jõudis Läti ja Leetu, kus elektrit toodetakse ka täna gaasi peal ja seal oli hind kõrgem ja tänu sellele hind tõusis ja võidu said võrguettevõtte Elering ja Soome, kes jagasid selle tulu kahe peale ära. Täpselt sama olukord oli gaasi hinnaga. Kui oli võimalus, et eraettevõtjad loovad LNG kai ja rendivad 10 aastaks laeva, kus gaasi hind oleks kordades odavam olnud, kui ta oli eelnevatel aastatel, siis Eesti Vabariigi valitsus tolleaegne tegi kõik selleks, et takistada seda olukorda, rääkida, et soomlastega on parem, kuigi me teame, et Soomes on täna valminud LNG terminal sellises kohas, kus on tegelikult jääklassi laeva nõuab ja me teame, et maailmas LNG laevu, jääklassi laevu praktiliselt ei ole.
ja gaasi hind tõusis 30 eurolt 285 eurole. Sellega kahe otsusega piidi Eesti ettevõtjate ja inimeste taskust ära 1,7 miljardit eurot. Seda auku me püüame siin täita. Oleks sellega siis lõppenud? Ei. Siis äkki tuli arusaamine, et Eesti vagunid sõidavad läbi Venemaa Kasastani. Ja siis tuli kiir otsus 2500 vagunit maha müüa. Kui rääkida vagunite kiirmüügi hinnast ja sellest, et täna saaks iga vaguni eest lendi hinda 40 eurot päev, teeb see päevas 100 000 eurot. Ehk me kaotasime ühe otsusega, kiire otsusega 200 miljonit eurot. Ehk suurusjärguks 2 miljardit eurot on täna juhtiva peaministri ka eelnevate valitsuste otsusega. Ja siis juhtub nii, et tuleb uus koalitsioon kokku ja otsustab, et väga oluline on kõrgepalgaliste tulumaksu vabastust 700 euro ulatuses. Ehk me võime siin saalis vaielda, me saame selle teada järgmine aasta tegelikult, kui palju see eelarvest raha välja viib. See suurusjärk läheneb poolele miljardile aastas. Iga aasta see kasvab, sest teie inimeste palganumbrit loodame ka tõusevad. Vähemalt siin saalis me saame ju öelda, et 1. aprillist kõigil tõusis. Ja kui me need numbrid kokku liidame, siis loomulikult keegi on teinud otsuseid, aga see inimene ei vastuta sellest, et sellised otsused tehtud on, vaid lihtsalt laotakse hommikust õhtuni erinevaid makse inimeste kraasse. Kui me vaatame selle sama mootorsõiduki maksu, mis rahvasuus on automaks, siis see lööb ju kõige rohkem maapiirkonna inimesi. Meil meeldib iga päev rääkida julgeolekust. Kas tõesti julgeolek on see, nagu me kuulsime, enne vaba nädalat siin saalis planeeringu seaduse arutelu juures, kuidas on see 30 minuti linn, kus jala saab ühest linna servast teise 30 minutiga. Ehk tuleb ma ehitada kõrghooned. Ma ei tea, oli tõesti vahepeal Tallinnas üks linnapea, kes ütles, et kõik inimesed võiks Tallinnasse kolida. Kas julgeolek oleks see, et ülejäänud Eestis elanik ei oleks? Või julgeolek on see, et Eesti inimesed saavad elada igal pool, ka piirialadel. See on minu arvates julgeolek. Kuidas noorpere, kellel on mitu last, saaks hakkama ilma aututa? Ükskõik millises maapiirkondades. Ma tulen iga hommikul siia Riigikokku tööle Prantsuse lütseumi kooli juurest. Uskuge mind, seal on autode järjekord, emad isad toovad lapsi kooli Tallinna linnas, kus on tasuta ühistransport. Kuidas lapsed saavad kooli ja lasteaeda huvikoolides ja trennidesse maapiirkondades. Kas tõesti on nii, et nagu rahandusminister soovitas ühes teledebatis, et võin aasta arvuga eksida, aga vist oli 1993. aasta Audi maha müüja ja selle eest osta elektriauto. Ma soovitan rahandusminister minna korra autopoodi ja vaadata, mis hind elektriautodel on ja kui palju saab siis eelmise sajandi Audi eest. Kas tõesti usutakse, et suurperedel või maal elavatel inimestel on sukasäärte kogutud nii palju raha, et nad võiks ühe auto teise auto vastu vahetada. Aga nad ei pääse ka siis ju automaksust ega ka sellest, et auto ostmisel tuleb lisamaks. Mu käest on küsitud, et kas täna ei ole siis autod maksustatud?
tegelikult ju on. Kui me ostame auto, maksame selle eest käibemaksu. Kui me sõidame selle autoga ja nii nagu meeldib öelda, et paljudele, et te reostate loodust, siis ma ju maksan täpselt nii palju, kui ma sõidan, ostes kütust, maksan sellest nii aktsiisi kui käibemaksu. Ja nüüd soovitakse uuesti trahvida. See, et inimene soovib elada ja võimaldada oma lastele normaalset elu või ise käia tööl ja elada mitte töö kõrval, sest kõik ei saa elada naabermajas töökohaga. Ja siis me püüame leida sadu miljoneid. Alustame kevadel sellest, et automaks, ehk mootorsõiduki maks võiks olla 130 miljonit. Ja jõuame selleni, et see võiks olla 230 miljonit, kui see eelnõu jõuab siia Riigikogu saali. On siiralt kurb, kui me räägime ka rahanduskomissionis toimunud arutelust. Lihtsalt teerulliga sõidetakse üle ja öeldakse, et see on 51 hääl. Sa võid protestida. Ma loodan, et see protest jõudis ka lõpuks protokolli. Siis õigus ja osakond, õigus ja analüüsi osakond teeb analüüsi, ütleb, et see ei vaja 51 häält. Riigikogu juhatus ütleb, et see üles on antud komisjonile. Komisjonis on loogiline, et kui koalitsioonis on enamus hääli, siis lihtsalt teerull toimib. Ma pean küll tunnistama, et ma ei ole kunagi aru saanud, et miks seda kaklust vaja oli. Oleks võinud ju rahulikult häält enamusega olla. Koalitsioonis on hääli tunduvalt rohkem kui oppositsioonis. Kas ainult sellepärast, et koalitsioon kardab, et äkki kõik koalitsioonipoliitikud ei ole nõus automaksu poolt hääletama. See saab olla ainukene põhjendus, miks jõuga ja seaduseid rikkudes on selle eelnõule juurde kirjutatud, et see vajab Riigikogus otsuse vastuvõtmisel 51 häält. Vahest mõtled, et kuidas on ikkagi võimalik see, et soovitakse lihtsalt ühel hetkel makse tõsta ja põhjendust ei ole. Järgmine aasta tõuseb ka tulumaks. Kas me vaatame praegu erinevaid analüüse, olgu see Eesti Panga oma või kellegi teise, siis mitte kusagilt me ei näe, et Eesti majandus oleks tõusuteel. Peaaegu igal päeval me kuuleme ettevõtjad, kes tänases majandussituatsioonis sulgevad uksi. Kõige suurem raskus vaatan põllumajanduse koha peal on mahe põllumajandused, sest mahe tootmine on siukene tootmine, kus kulud on suured, aga tulud tunduvad väiksemad. Ja loomulikult ka mahe toit on kallim kui tavahind. Aga täna on selge, et ka toidupoodides on käibed langenud juba mitmetat kuud järjest ja inimesed vaatavad väga selgelt silte, hinnasilte ja otsivad odavamat kaupa. Kui siin küsitakse, et kas ka eelistad Eestimaist, kas sa vaatad munadel, mis number on seal peal, et kas ta on vabapidamisel või mitte, siis selle postimehe küsitluse juures on väga selgelt, et enamus inimesi vaatab hinda, mitte ei vaata, mis seal number on. Meil on oluline, et inimesed oleks terved. Peale liikumise on tervise juures ka oluline toit. Kui me maksustame inimesed erinevate võimalike maksudega nii kõrgelt, et nad peavad toidupoes hakkama valima, mida nad ostma on võimelised, kas see on tervislik toit või mitte, vaid vaatada ainult hinda, siis ühel hetkel ühe maksutõusuga võib järgneda väga suur probleemide hulk ühel poolt tervise poole pealt
Teiselt poolt see, et inimesed peavad autodest loobuma, sest seaduses on veel kirja pandud isegi see, et üks on see, et liiklusregistris registreeritud mootorsõidukid. Aga maksuobjekt on ka liiklusregistris ajutiselt kustutatud või peatatud registrikandega mootorsõidukid. Ei ole ka seda võimalust, et mingil perioodil võib-olla inimestel ei ole seda autot vaja ja ta loobub mingiks ajaks selle autoga sõitmise eest, et vähendada automaksu kulu, kui see peaks tekima või optimeerima oma kulutusi, seda võimalust ei ole. Ja no muidugi kõige olulisem on see, et täna selle hetkel ka koalitsioon on aru saanud, et see võib olla vastuolus Euroopa Liidu õigusnormidega ja rääkimata sellest, et Eesti Vabariigi põhiseadusega. Ja no see, mis toimub täna rahanduskomisjonis arutelud, on see, et algul lubatakse oma eelnõusi kaista ja selle teemal ka arutleda, siis esmaspäeval öelda, et täna on igal ühel, kui soovite esitada oma 20 parandusettepanekut 5 minutit ja kui aega üle jääb, siis saab ka küsimuse esitada. Ja sellega on selle seaduse eelnõu arutelu lõppenud. Mul on siiralt kurb, et tänane koalitsioon on jõudnud selleni, et ta valetas enne valimisi otse näkku oma valijatele. Ja nüüd naudivad oma häälte saagiga siin samas saalis teelulli meetodit. Sõites kõigist üle ja kehtestades makse, mis iga päevaga rohkem ja rohkem viivad Eesti inimesed vaesusesse ja ettevõtted lähemale pankrotile. Majandus saab tõusta siis, kui selleks antakse hoovad. Ei ole ühtegi riiki maailmas, kes on ennast rikkaks saanud maksude tõusuga. Rasketel hetkedel on loomulik, et makse langetatakse nii, nagu tehti 2020. aastal, mitte ei tõsteta. Me näeme, mis juhtub peale 1. maid, kui ka kütusaktsiisid tõusevad, mis transportisektoris, mis sisendhindades toidupoodides. Ja kui me siia tahame veel lisada järgmisest aastast, siis mootorsõiduki maksu, siis ma kardan, et meie majandus on veelgi suuremas languses ja meie inimesed veelgi suuremas vaesusest. Aitäh! Aitäh! Teil on ka mõned küsimused. Aleksandr Tšaplõgin, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Pakute loobuda automaksust. Olen teiega täiesti nõus. Aga mis alternatiivi te pakute? Keskerakond näiteks soovib kehtestada pangamaksu. Aga teie, aitäh! Ja ma veel kord ütlen, et tegelikuses Eesti majanduses ei ole vaja täna ühtegi maksu tõsta. Tuleks loobuda lihtsalt kõrgepalgaliste tulumaksu vabastusest ja sellega oleks kõik mured lahendatud. Kui te küsite pangamaksud, siis Eesti Vabariigis on ainult ühel ettevõtlusvormil. See on pangandussektor, kus on täna tegelikult ju avansiline tulumaks. Ühelgi teisel ettevõtlussektoril seda ei ole. Tänasel hetkel on see 14% ja järgmisest aastast on see 18% peavad nemad oma tulult maksma ära avansiliselt. Ja kui nad maksavad dividendi välja, siis nad maksavad selle vahe, mis on 22% ja 18% vahel. Nii et pangandussektorit on lihtne maksustada, kui me räägime Rootsi pankadest. Aga kui me räägime täna Eesti pankadest, ja kui me neid tahaksime veel lisamaksustada, et mina ei ole seda meelt, et me peaks kasvatama Rootsi pankasi. Ma olen seda meelt, et me peame hoidma oma Eesti kapitalil olevaid pankasi ja võtame LHV-d, kes on oma kapital suurim pank või Coop Pank või Holm Pank või Big Pank, siis sinna panna lisamaks, siis ma arvan, et nad ei ole suhteliselt enam laene välja astama. Eesti ettevõtetele inimestele ja panga jooks on lihtne, siis inimesed lähevad ju Rootsi ja pankadesse ja Sved ja SEB teenivad kasumit selle pealt ja Eesti pangad
jäävad kasumist ilma, aga Eesti jääb ka oma kapitali olevast pangandusest ilma. Ja tegelikult, kui konkurentsi pangandusturul ei ole, siis laenuprotsent ka kasvab kindlasti. Aitäh. Kersti Sarapuu, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja. Hea ettekandja. Kuidas sina tõlgendad antud seaduseelnõu kontekstis, et tegemist on keskkonna säästlikumaks muutmise maksuga, nagu väidab rahandusminister? Aitäh. No nii nagu aasta tagasi see koalitsioon kokku tuli valetamisega ja võimulase valetamisega, on see eelnõu üks suur vale. Keskkonna maksust ei ole siin suurt juttu midagi. Siin on eelarve täitmine 230 miljoni euro ulatuses ja keegi ei tea, kas see täitumine tuleb või mitte. No, siin hakati rääkima sellest, et seisvad autot viiakse ära siis. No, kui kuskil üks auto mul õue peal seisab ja numbrimärk on küllest, et ma ei tea, kuidas ta keskkonda saastab. No, kui ta roostetab, siis võib-olla tõesti, aga kuidagi teistmoodi. Me räägime siin ju tonnidest, kaalust, kõigest muust. Ja kui me räägime ka elektriautodest, siis keegi ei ole ju siin analüüsinud, et kui palju tegelikult elektriauto tootmine keskkonda saastab. Palju täna peame kaevandama selleks, et väga häid hakkusi saada, et elektriautot sõidaks natuke rohkem kilomeetreid ilma laadimiseta kui täna. Et, no, siin oleks võinud selgelt ja ausalt öelda, et see eelnõu on järjekordne maksukoormus Eesti ettevõtjatele ja Eesti inimestele, mitte keskkonna sõbralikus maks. Aitäh. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, austatud ettekandja, siin koalitsioonisaadikud, eelkõige sotsiaaldemokraadid, noh, nimeliselt rääkides Läänemets ja Ossinovski ja teised, eidavad Isamaale ette, et me lubame järjest enam hüvesid, aga ei toeta maksutõuse ja uusi maksude kehtestamist, katet ei ole. Et milline siis on see alternatiiv? Kas praegune koalitsioon ja eelkõige pean silmas jällegi sotse, kes viivad praeguses koalitsioonis ellu täiesti oma ideoloogiale vastupidist maksupoliitikat alates kaudsete maksude tõstmisest, eks ole tarbimismaksudest ja nii edasi, ja maksuküüru kaotamine, mis läheb sadu miljoneid maksma isenesest ja on vastuolus sotside ideoloogaga, rääkimata kulude nii-öelda kokkuhoiust, igasugu mudijad käivad meil välisministriga kaasas ja nii edasi, et võib-olla sa kirjeldad, et on olemas siiski ka alternatiivsed valikud. Aitäh. Ja aitäh. Alustame sellest, et maksumakseid on Eesti Vabariigis suurusjärgus 630 000. Nendest 150 000 on meiesugused valged kraed. Nüüd hakatakse kohe rääkima, et õpetajad, päästeomad. Tegelikult 150 000 on 30 000 suurusjärguga, kes sõna otses mõttes on valged kraed. Mitte ei ole päästekomandudes, politseis, piirivalves, hariduses. No, mulle meeldib üks endine haridus- ja kultuuriminister, kes on väga selgelt öelnud, et tegelikult igas ministeeriumis on võimalik ilma, et väga suurt muret teha, 25% töötajaid vähendada. Kui me võtame selle 30 000-st 25%, ja arvestame nendele keskmise palga ja üldkulud, siis praktiliselt on võimalik iga aasta kokku hoida ligi 300 miljonit eurot. See on lihtne asi, see on lihtsalt tahtmise asi. Noh, me teame sinne statistikaametit, kus on 400 töötajat kusagil. Kui statistikaamet muudab riigieelarve vastuvõtmisel, on üks keskmine pension. Ja täna homme lauale tulev eelnõu siin õpetada palga juures näitab, et keskmine pension on hoopis 17 eurot väiksem. Aga eelarve on ju riigist vastuvõetud. Või me räägime meie riigieelarvest. Me võtame detsembris võtsime vastu selle aasta riigieelarve. Ja homme alustame menetlemist esimest lugemisel riigieelarve muudatusega. Ja seal on riigieelarves read,
mida 2 detsembris vastu võetud riigieelarves ei olnud. Toome siseministeeriumi näite. Me ei näinud riigieelarve vastuvõtmisel ühtegi rida, et oleks siseministeerium plaanid koolida ja koolimise jaoks oleks eelarvest raha olnud. Homme näete lisaeelarves, et on võimalik kokku hoida siseministeeriumis koolimisrahadega. Samas hetkel panti Kopli päästekomando kinni, et raha ei olnud. Kumb siis ikkagi tegelikus on? Kui palju on peidetud ministeeriumi ridade vahele numbreid? Siin Riigikogu saalis nii mõnedki poliitikud on rusiga peksnud vastu rinda, et vaadake, me tegime ära, Riigikogu liikmetel ei ole katuseraha. Vaatame nüüd ministeriumite eelarvates sisse ja kui keegi nüüd viitsiks teha analüüsi, millistele oma erakonna omavalitsustele või MTÜdele toetusraha see aasta läheb ja millises numbri suuruses, siis me ei räägi sellest 4-5 miljonist, mida jaotasid siin eelnevatel aastatel Riigikogu liikmed, vaid me räägime 10 miljonitest. Et tegelikkuses on alati olemas kokkulepped ja võimalusi ja kokku hoiu kohti, kui neid tahetakse teha. Aga kui ei soovita, siis on ju lihtne. No, protestitakse natukene, no, mis siis ikka juhtub siin. Siin on ju protestitud ja siis on laiale aetud ja siis on igasugused muid vaidluse tekkinud. Ja tulem on ikka see, et teerull teeb oma töö ikka ära. Aitäh. Suur tänu, lugupeetud ettekandja, rohkem teile küsimusi ei ole. Ja nüüd ongi hea kolleegi Jevgeni Ossinovski kord, kes siis tutvustab juhtivkomisjoni poolset seisukohti ja arutelu, aga ma arvan, kolleegid andsid võimaluse rääkida ka natukene laiemalt. Palun, hea kolleeg. Aitäh. Austatud istungi juhataja, lugupeetud kolleegid, tutvustan siis rahanduskomisjonis toimunud arutelu selle eelnõu teemal. Arutelu toimus 18. märtsil. Eelnõule tähtajaks muudatusettepanekuid ei laekunud ja tuleb tunnistada, et erilist positiivset emotsiooni see eelnõu komisjonis ei tekitanud. Sisust rääkides oli tõepoolest arutelu selle üle, et kui Vabariigi valitsus on annud Riigikogule mingi eelnõu üle, et siis on parlamendi seadusandlik põhitöö selle eelnõu suhtes kujundada seisukoht, kas seda toetada teda muudetud kujul või lükatada tagasi. Et kasutada selles kontekstis raanrit ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele on kummaline, arvestades seda, et käesoleval hetkel see eelnõu juba meie menetluses on ja parlamendil on kõik menetluslikud õigused olemas selleks, et selle eelnõu suhtes seisukohta väljendada, muuhulgas väljendada seda seisukohta viisil, nagu algatajad on soovinud. Selline õigus on olemas. Sellele juhtisid tähelepanu nii mina, Anneli Akkermann kui ka Jürgen Ligi. Siis oli arutelu ka sellest loomulikult, et kas tegemist on koosseis häälte enamusega eelnõuga või mitte. Ja mina väljendasin seal seisukohta, et tegelikult on juhatuse eelmises koosseisus tekitatud praktika, kus siis iga konkreetse eelnõu puhul langetatakse otsus, millisel viisil seda konkreetset ettepaneku tegemist Vabariigi valitsusele menetletakse. See on halb praktika ja mina arvan, et juhatus, kallis istungi juhataja, võiks selle praktika üle vaadata. Esiteks lähtudes sellest üldprintsiibist, et me loomulikult nii-öelda
formaaljuriidilist õigusjõudu ettepanekul Vabariigi Valitsusele ei ole, et isegi kui parlament ükskõik mis enamusega seda otsustab, et see on ettepanek valitsusele. Aga me oleme siiani lähtunud sellest arusaamast, et kui parlament oma koosseisu enamusega parlamentaarses riigis mingi ettepaneku teeb, siis see on valitsusele kohustuslik. Nüüd, kui me sellest koosseisu häälte enamuse nõudest loobume, siis tegelikult me jõuame sinna, et teoreetiliselt on võimalik, et ettepanekud Vabariigi Valitsusele teeb üks parlamendi saadik, kes hääletab poolt ja kui keegi teine hääletusele ei osale, siis on ettepanek valitsusele tehtud. Aga oleks siis suhteliselt jabur arvata, et sellisel puhul on parlament väljendanud tahet, et valitsus peaks midagi tegema. Ja see on sisuline pool. Ja praktiline pool on see, korra lagedus ausalt öeldes, mis nüüd kõikides komisjonides toimub, kus ühtepidi meie õigusanalüüsi osakond peab hakkama tegema oma mingit analüüsi ja kaalutlusotsust, et kas konkreetne ettepanek siis on nii põhimõttelise tähtsusega või mitte, et ta eeldaks koosseisu häälte enamus meeletu lisatöö olukorras, kus enamik neid ettepanekuid, olgem ausad, on oppositsioonilise tähelepanu saamise eesmärgil esitatud, mis on täiesti legitiimne formaat, et oppositsioon tahabki oma ideedele tähelepanu saada, muu hulgas ka siin saalis erinevaid ettepanekuid tutvustades. Aga selleks ei ole vaja, et meie tublid teenistujad kulutaksid oma asjaliku aega sellele, et teha mingid analüüse, kas see on siis põhimõttelise tähtsusega ettepanek või see on põhimõttetu tähendusega ettepanek. Ja teine pool sellest korralageduses seisneb selles, et kui siis sellest analüüsi osakonnast ei teki seda arvamust või see arvamus on nii ja naa, et siis veel komissioni enamus hakkab oma hääletusel otsustama, kas tegemist on põhimõttelise otsusega või mitte. Minu mõttes selle jama võiks ära lõpetada ja minna tagasi rahulikult vana praktika juurde, kus kõigil oli teada, et ettepaneku tegemine Vabariigi Valitsusele on seda tüüpi instrument, mis läbi minemiseks eeldab koosseisu häälte enamust ja sellega oleks see küsimus lahendatud. Miks ma sellest palju räägin, sest see oli tegelikult komissioni arutelu põhiteema sellest lähtudes ja ka Jürgen Ligi palus eraldi, et komissioni poolne ettekandja seda arutelu käiku suurele saalile tutvustaks. Nii et seda ma olen nüüd siis teinud. Ja selle sama teema ümber siis oli komissionis ka esitati proteste, kuna komission hääletusega otsustas, et see on koosseisu häälte enamusega ja neid proteste ei arvestatud, aga sellised asjaolud seal toimusid. Ja siis otsustati tõepoolest siis see koosseisu häälte enamuse küsimus häältega 8 poolt ja ka Paneli Akkermann, Maris Lauri, Jevgeni Ossinovski, Marek Reinas, Aivar Sõerd, Jürgen Ligi ja Toomas Uibo. Vastu oli Aivar Kokk ja erapooletud ei olnud. Siis tehti ettepanek võtta see 2. aprilli päevakorda, see oli konsensuslik otsus ja teine konsensuslik otsus oli see, et määrata mind juhtivkomisjoni esindajaks. Ja Aivar Kokk veel palus protokollida, et komisjoni esimehe sekretariaadi käitumine on seaduse vastane, millega Anneli Akkermann ei nõustunud, aga protokolli on see kantud. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud ettekandja. Teil on vähemalt üks küsimus. Kalle Grüntal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Austatud ettekandja, ma tulen ikkagi selle koosseisu häälte enamuse ja poolt häälte enamuse juurde. Põhimõtteliselt on nüüd niimoodi, et õigus- ja analüüsi osakond Riigikogu oma andis väga konkreetse vastuse, et see ei nõua Riigikogu koosseisu häälte enamust. Ja ma vaatasin nüüd mööda minnes üle ka praeguse põhiseaduse paragrafi 104 sätestatu, mille kohaselt on siis loetelu. Need on 17 positsiooni, millisel puhul on nõutav koosseisu häälte enamus. Aga ütleme, see arutelu, mis siin käis saalis ka juhatusega, ei viinud tegelikult kuskil ja see asi jooksis ikka nii, nii kui ta läks praegu. Aga ma sooviksin teada, milline on see teiepoolne komissioni õiguslik alus selle kohta, et see nõuab Riigikogu koosseisu häälte enamust. Aitäh! Aitäh! Ma oma seisukohti selles küsimuses selgitasin. Me ei ole vaidlust selles osas, kui juristide keelt kasutada, et seaduse eelnõude siis väljatöötamis ülesande andmise puhul koosseisu häälte enamus on nõutav.
Ja küsimus on selles, et millisel viisil tõlgendada ülejäänud seaduseelnõu väljatöötamist mitte nõudvate eelnõude puhul siis selle hääletamise nõuet. Ja siin ongi seisukohad erinevad. Tõepoolest, õigusanalüüsi osakond tõlgendab siis sellest vaatest, mis siis, millest ma rääkisin seda küsimust, aga see minu hinnangul ei tähenda seda, et ei oleks võimalik neid siis otsuseid langetada ka muudest alustest lähtuvalt. Nii et mina võin enda eest rääkida, et mina toetasin seda, et see on koosseisu häälteenamusega eelnõu, sellepärast, et ma arvan, et kõik ettepaneku tegemised Vabariigi Valitsusele peaksid olema koosseisu häälteenamusega selleks, et sellel instrumentil peale poliitilise tähelepanu saamise oleks ka mingisugune reaalne tähendus. Ja reaalne tähendus tekib sellisel juhul, kui koosseisu häälte enamusega tõepoolest parlament otsustab teha valitsusele ettepaneku, siis see on parlamentaarses riigis valitsusele kohustuslik. See peaks olema selle asja mõte. Ja sellest, näiteks kui me võtame selle sama konkreetse eelnõu, kui koosseisu häälte enamusega parlament otsustab teha ettepaneku võtta see eelnõu tagasi, mul on raske ette kujutada, et valitsus keelduks seda tegemist. Et siis me tõlgendame seda, see ei ole ka seaduse nõue, kui rääkida millisest seaduse punktist, vaid see ongi parlamentaarse riigi selline fundamentaalprintsiip, et siis valitsus peaks sellest lähtuvalt oma ülesandeid tegema. Aitäh. Aleksandr Tšaplõgin, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Seletage mulle palun, miks pankade liigkasumi maks on halb, aga automaks on hea. Aitäh. Seda komisjonis ei arutatud kahjuks. Et me arutasime selle eelnõu erinevist detaile ja isegi peab tunnistama, et mootorsõiduki maksust kõneldi vähe. Aitäh. Suur tänu. Teile rohkem küsimus ei ole. Avan läbirääkimise, et Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel palun Riigikogu kõnetooli Rene Kokk. Paluks lisaaega ka 3 minutit. 3 minutit lisaks. Täna on austatud ase esimees ja saadikud siin saalis, keda on kahjuks vähe ja need, kes on tubades ekraanid taga ja kõik, kes meid vaatavad interneti vahendusel. Algatuseks ütlen kohe ära, et Eesti Konservatiivne Rahvaerakond kindlasti ei toeta mootorsõiduki maksu ja on selgelt üheselt selle vastu. Vaatame tänast olukorda. Selgelt on näha, kuidas kõik see viimaste aastate inflatsioon on mõjutanud väga negatiivselt meie ühiskond tervikuna nii ettevõtlust kui inimest hakkama saamist. Kõik kallinevad, kaasaratud ka autod, inimeste elamiskulud, kulud üleüldse igapäevastele tegevustele tervikuna. Ja selles olukorras on praegune valitsus tõstnud meil erinevaid makse. Käibemaksu 20% 22%. Järgmine aasta tõstetakse tulumaksu 22%-le 20%. Räägime suhkrumaksust, räägime nimetatud sellest automaksust, mis siis eelnõu kohaselt on mootorsõidukimaks. Ja oleme selle raames kuulnud igasugust erinevaid huvitavad väljaütlemisi siis valitsusliikmete poolt. Peamiselt on olnud see rahandusminister, kes on meil annud erinevaid huvitavaid põhjendusi, miks seda maksu vaja teha on. Räägib siin meile keskkonnamaksust. Siin on täna ka kõlanud, et see kindlasti ei vasta tõele, et keskkonnamaks on see, mille pärast seda automaksu tehakse, et ega inimesed ei ole rumalad, rääkige ausalt, tegemist on selgelt riigieelarve täitmisega. Ja olen mõnda aega mõelnud, et kas nad tõesti ei saa aru sellest, kuuldes neid seisukohti, et vahetama öös on teise aasta Audi välja samasuguse säästlikuma ja uuema auto vastu või jutt sellest, kuidas olete auto jõudnud osta, siis jõuate ka maksu maksta. Aga mõned nädalad tagasi oli maaelu komisjonis ka arutelu. Ja need arutelus on palju olnud erinevates komisjonides, nii avalike kui kinniseid. Ja seal oli üks rahandusministeeriumi ametnik, kes teatas, et selle auto maksu arutamise käigus
ei ole tulnud välja suurt vahet siis transpordi korraldus osas linnas või maal, mis oli mulle ikka väga suureks üllatuseks. Ja siis ma saingi aru, et tegelikult need inimesed, kes selle peale mõtlevad, tegelikult ei saa aru, mida nad teevad, milline on elukeskkond linnas ja milline on elukeskkond maa piirkonnas. Ja mind üsna äritas see selline väide, et ei ole täheldatud olulist vahet, kas inimene elab linnas või maal. Ja kui ma küsisin, et kas tõsimeeli väidete seda, et nii bussiliikluse, ühistranspordi kättesaadavus või siis taksode tellimise võimalus või autorentimise võimalus või siis sõidu jagamise teenus või kas või siis tõukeratta rentimise võimalus on tõesti sama väärne mõnes väikses Eesti asulas või külakohas ja Tallinna, Tartu või Pärnu linnas, siis ega ma adekvast vastust ei saanud, aga küll aga sain aru, et need inimesed tegelikult ei saagi aru, millest me räägime nende automaksu ka tulenevate probleemide raames ja mis see murekoht tegelikult on. Rääkimata sellest, et suurel kaasamisüritusel siin Riigikogu konverentsisaalis oli unustatud või jäetud kutsumata suurpered. Suurperede esindajad ei olnud kohal, mille peale rahanduskomisjon esimeses laiutas käsi ja ütles, et no ei tea, et äkki ei teise listi või kuskile, et unustasime kutsuda ühe väga olulise gruppi. Lihtsalt unustasime ära, aga arvestades seda, et praeguse koalitsiooni kõige esimene eelnõu, mis siia saali toodi, kui tänased valitsejad valitsema hakkasid, oli suurperede toetuse vähendamine, siis ma arvan, et tegemist ei olnud mitte kuidagi juhusega, vaid see näitab suhtumist Eesti peredesse tervikuna. Aga olen ka varem välja toonud neid kohti, mis siis nagu reaalselt mõjutavad näiteks ka riigi ja riigi poolt tellitavate, noh, siis nimetame seda kasvõi siis teenuseks, näiteks jahimehed. Me tahame riigi poolt, et jahimehed täidaksid teatavat rolli meie uluki populatsiooni ohjamisel näiteks. Aga nüüd paneme ka nendele peale läbi selle automaksu täiendava koormise. Kes jahimehed on, jahimehed on Eestis palju, teavad ju väga hästi seda, et see auto ei ole lihtsalt lõbu pärast, mille käiakse jahil. See on selle jaoks, et täita neid ülesanded, mis jahimestel pandud on. Või põllumehed. Põllumehed ei osta omale maastureid sellepärast, et lihtsalt tore on, et meeldib suur ilus auto, vaid sellel on reaalne vajadus. Või väike ettevõtjad ehitajad, kes vajavad suuremad autot selleks, et oma igapäeva tööd teha, vedada erinevaid koormeid ja lihtsalt hakkama saada igapäevaselt. Aga see ei huvita, sellepärast, et need samad ametnikud, eesotsas ka ministriga, nad tegelikult ei saa aru sellest, et mis tegelikult toimub ja mis moodi inimesed tegelikult igapäevaselt oma leiba teenivad. Ja see on väga kurb. Aga Isamaale tahaksin ka südamele panna, et kuna te Tallinna koalitsiooni läbirääkimistel nagu nii olete juba avamas ka riiklikke suuri teemasid, siis palun pange ka automaksu ära jätmine lauale. Et ma arvan, et see on väga oluline punkt ja selle peaksite kindlasti avama seal läbirääkimistel. Siin on täna palju räägitud ka sellest eelnõu või selle praeguse eelnõu, mis me ta konkreetselt arutame selle siis menetlemisest. Ja ausalt öeldes ikka on piinlik küll, et need meie eelnõude siis hääle enamus, kas ta on siis 51 hääle või lihthäälte enamus, seda täna Riigikogus määratakse lihtsalt nii nagu koalitsioonile sobib. Ka minu hinnangul on siin tegemist tegelikult praegu täiesti valesti menetlemisega, see eelnõu ei vajaks, konkreetne eelnõu, mida me praegu arutame, ei vajaks tegelikult 51 saadiku häält selle heaks kiitmiseks. Aga nii on, et tavad ja praktikad on siin läinud juba ammu, kõige kaduva teed ja otsused võetakse vastu nii nagu parasjagu kellegile sobib ja meeldib. Aga nii nagu ka alustasin, lõpetan sellega, et Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ei toeta mootorsõidukimaksu eelnõud, ehk nii nimetud automaksu ja on kindlasti selle vastu. Ja ma loodan, et ka saadikud olenemata erakonnast mõtlevad veel kord
ka sisuliselt läbi ja kohtuvad oma valijatega ja teevad ka selle otsuse, et mitte toetada seda Eesti ühiskonnale inimestele halba eelnõu. Aitäh! Aitäh! Eesti Keskerakonna fraktsiooni nimel Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun! Kolm minutit lisaks. Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud kolleegid. Keskerakond ei toeta automaksu ning on seisukohal, et tegelikult praegu on valitsusel viimane hetk, kõige viimane hetk see eelnõu tagasi võtta. Sest varsti me oleme tegelikult päris piinlikus olukorras, kus tuleb Euroopa komisjonilt vastus kinnitusega, et see eelnõu on Euroopa Liidu õigusega vastuolus ja seda see ka on. Keskerakonna fraktsioon tellis õigusliku analüüsi ja see analüüs tõi välja, et vähe sellest, et automaks on vastuolus Euroopa Liidu õigusega, on see veel lisaks vastuolus ka põhiseadusega. Ja tegelikult tulenevalt sellest, et meil on vastuolu Euroopa Liidu õigusega, me oleme varsti sellises olukorras, kus riigi vastu hakataksegi esitama kahju hüvitamise nõudeid. Ja riik on sunnitud need kõik tasuma, ja lisaks sellele hakkab veel tasuma intressi, mis saab olema 21,9% aastas. Et võib-olla kõige markantsem siin kohal on see, et ministeerium oli väga hästi teadlik sellest, et see eelnõu on vastuolus Euroopa Liidu õigusega. Ja vaatamata sellele, aasta otsa ikkagi töötati selle eelnõuga ja lõppude lõpuks toodi nüüd see ka Riigikokku. Ja nüüd siis vaadatakse, öeldakse, oi, et ootame nüüd Euroopa komisjonilt vastust, aga me juba teame, mis see vastus tuleb. Nii et praegu on täiesti viimane hetk see eelnõu tagasi võtta. Nüüd teine moment vastuolu põhiseadusega. Juba mitu korda on mainitud, et põhiseadus ütleb väga konkreetselt, et lasterikad pered kui puuetega inimesed on riigi erilise kaitseal. Põhiseadus paragraf 28. Ja mootorsõiduki maksu eelnõu ei näe ette erisusi. Ei puuetega inimestele, ei lasterikastele, ei vähem kindlustatud peredele. Ja valitsus need erisusi teha ei soovi. Selle asemel, et teha maksuvabastus, teha see erisus, ütleb valitsus, et puuetega inimesed peaksid nüüd hakkama kõik oma autod ümber ehitama. Siis võib-olla nad selle maksuvabastuse saavad. Või siis räägitakse, nüüd on uus retoorika, teoreetilistes potentsiaalsetes leevendusmeetmetes toetuses, mis võib olla kunagi hakkavad rakenduma. Vähe selles, kui me räägime eri vajadustega inimestest, HEV-lastest, nad juba täna, juba eile vajavad neid täiendavaid toetusmeetmeid, sõltumata automaksust. Ja teiseks, meil täna ei ole mitte mingit kindlust, et need toetused kunagi reaalselt tulevad ja et nad katavad kõik need lisakulud, mis automaksuga kaasnevad. Ja võib-olla, mis on kõige kurvem, on see, et lasterikastele ja vähem kindlustatud perede puhul neid toetusi ei ole isegi arutatud. See on olemas eraldi protokollis, neid toetusi ei tule. Ja eile tegelikult seda kinnitas ka peaminister meie arupärimistele vastates. Ja üleüldse, kuidas me saame rääkida sellist olukorrast, näiteks mis meil puuetega inimestega tehakse, et riik ühe käega võtab, teise käega annab vähe sellest, et see loob ebamõistlikult palju bürokraatiat, aga ja see tekitab iga kord lisakulused riigile selle asemel, et teha kohes erisus. Ja see on see põhjus, miks õiguskantsler on ka väga kriitiline selle sätte osas. Ehk siis täna riik paneb meie kõige haavatavad ühiskonna liikmed palju raskemasse seisu. Tekib palju suurem vaesuse langemise risk lasterikastel peredel, puuetega inimestel, vähem kindlustatud isikutel. Ja see juures, see, et riik ei ole suuteline, ei teha maksuvabastusi, ei ole suuteline rakendada mingit muid meetmeid, toetusmeetmeid, see ongi see põhiõiguse riive ja see on see olukord, mis näitab, et automaksu eelnõu ongi põhiseadusega vastuolus. Ja millegi pärast jäetakse tihti rääkimata ka seda, et me ju kõik juba tasume automaksu ühel või teisel moel. Me tasume seda läbi suurenenud käibemaksu, me tasume seda läbi aktsiisi, nüüd aktsiisid suurenevad veelgi mitmekordselt. Ja mida siis valitsus meile vastu pakub? Kas valitsus siis arendab näiteks teede taristud? Ei. Meil vähenevad investeeringud kahekordselt teede parandamise ehitamisse. Olgu,
Võib-olla see ongi valitsuse idee, et meil automaksu tulemusel näiteks inimesed enam autosid ei kasuta, et seepärast ei olegi enam vaja teedesse investeerida. Okei, aga mis siis alternatiiv on, mida valitsus pakub? Ja alternatiiviks on see, et valitsus kaotas tasuta ühistransporti maapiirkondades, et isegi kui oleks soov võtta ja proovida need keskkonnasäästlikumad lahendeid maapiirkondades, siis riik teeb selle teele nii raskeks kui võimalik. No, ja ma hakkasin isegi nüüd mõtlema, et ka võib-olla riigil ongi selline soov, valitsusel on soov, et inimesed maapiirkondadest minema koliksid. Sest selline tunne on, et praegu tehakse kõik selleks, et maapiirkondades oleks see elamine võimalikult keeruline. Aga veel mõned valdkonnad, kus me saame rääkida põhiõiguste riivest. Motosportlased, kollektsionäärid, muuseumite omanikud. Kõik teavad, auto ja motosport on meil ühed ajaloolisemad alad Eestis. Ma arvan, kõik mäletavad Kalevi suursõitu, kõik on näinud meil filmi, vallatud kurvid. Jah, muidugi, täna motosportil ei ole enam sellised hiilgaaegu, nagu seda oli varem. Väga paljud sportlased on pidanud viimaste hinnatõusu valguses ka spordialast loobuma. Ja vähe sellest, et meil Eesti sport, motosport eriti, on niigi alarahastatud, siis nüüd on valitsus otsustanud, aga võiks sportlaste arvelt ka hakata teenima. Ja siin rahandusminister üks kord, kui esines, ütles, aga motosportlaste läheb ju niigi hästi. Ja võib-olla nad peaksid üldse hakkama peale maksma. Aga ma olen näinud, kuidas meie tipsportlased elavad. Nad käivad täis kahaga tööl ja siis nad sõidavad EM ja MM võistlustele ja saavad poodiumi kohti. Ja me kuuleme Eesti hümni ja näeme Eesti lippu lehvimas. Paljude laste vanemad käivad samuti mitmel kohal tööl, et kindlustada lapsele võimalus tegeleda oma lemmikspordi alaga. Ja siin nii paljudele meeldib rääkida, eriti ka Reformierakonnale, et on hästi oluline säilitada Eesti rahvust ja kultuuri. Aga auto- ja motosport on väga suur osa sellest. Rohkem kui 100 aastat. See on meie ajaloo osa. Et millegipärast siin me sellele tähelepanu pöörata ei teha. Ja kui me räägime sellistest vabadustest nagu õigus vabale eneseteostusele, õigusele valida tegevusala, elukutse, siis tegelikult kõik need maksutõusud, erinevad valitsuse otsused, nad panevad piirangud nendele õigustele ja vabadustele. Et kogu seda teemat tuleb vaadelda palju laiemalt. Nagu ma juba mainisin, täna on viimane hetk, kus valitsus peaks selle eelnõu tagasi võtma. Ja kui ta seda ei tee, siis Keskerakond on juba eos teinud pöördumisega president Alar Karisele palvega jätta põhiseadusega ja Euroopa Liidu õigusega vastuolus olev mootorsõiduki maks välja kuulutamata, kui Riigikogu peaks selle eelnõuga edasi liikuma. Aitäh! Aitäh! Isamaa fraktsiooni nimel hea kolleeg Andres Metsoja, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid! No Isamaa ütleb selge ei automaksule ja seda me oleme öelnud korduvalt, ütleme ka täna siit välja ja 5.–7. aprillini üle-eestiliselt protesteerime selgelt selle vastu erinevates Eesti kohtades üle Eesti ja kogume just nimelt jätkuvalt allkirju ja oleme täpselt samamoodi nagu Keskerakond öelnud selgelt välja, et pöörduma ka Eesti Vabariigi presidendi poole, et selliselt see seadus eelnõu seaduseks ei saaks. Miks? No esiteks sellepärast, et me väga selgelt oleme erakond, kes peab oluliseks toetada inimeste elulaadi. Seda elukoha valikut, seda tööde tegemist, mida on pere valinud, oma toime tulekut, ja kõik see on seotud liikumisega, vaieldamatult üha rohkem liikumisega. Rääkida sellest veenvalt,
et kui me ühtegi kilomeetrit kruusateed ei suuda perspektiivis teehoiukava alusel viia mustkatte alla, siis et sõitke väiksemate autodega ja olge kuidagi keskkonnasäästlikumad, on väga kahepalgeline. Et lihtsalt ei ole võimalik siit pullist sellist juttu ju usutavalt rääkida. Me teame, et talvel sajab lund, väga sageli hajaasustusega piirkondades need pered peavad hommikul varakult kodust välja saama ja õhtul koju tagasigi ja võib juhtuda, et see lumesahk tegelikult selle aja jooksul ei ole kordagi käinud, sellepärast, et see tee ei ole lihtsalt selles prioriteetsusastmes, mis tiheasustusalal. Ja samal ajal öelda, et kuulge, makske nüüd selle eest veel rohkem, et te õhtul koju saaksite või et hommikul lasteaeda kooli või ise tööle jõuaksite, kuidagi rääkimata õigustundest on lihtsalt vastutustundetu. Ja kogu see jutt sellest, et aga noh, mujal maailmas ju automaks just kui nagu on ja mis sellest siis nagu hullu, noh, ilmselt hullu ei olegi, aga me näeme, et Eesti riigis korraldame asju ikka ju meie selles teadmises ja aru saamas, millised meie Eesti erinevad piirkonnad on, kuidas ka tegelikult kohalike omavalitsuste käekäik läheb, milline on nende tulubaas, et elanike eluolu paremaks muuta kas või kohalike teede osas, siis lihtsalt hetkel ei ole mõtet sellest teemast rääkida, et neid kokkulangevusi negatiivses mõttes on liiga palju ja see, mida ju ajast aega on makstud, on kütuseaktsiis, aga tõepoolest see ei paista ka näitavad seda märki, et see raha ikkagi lõpuks teede investeeringusse läheb või siis on seda igal juhul väga, väga, väga palju puudu. No transport, see on alati selline Eesti Nokia, alates Tallinnast kuni Uugametsani välja. Ikka jälle armastatakse rääkida sellest, kuidas meie liikuvus ja kõik liikuvusega seotud mured saavad lahendatud ühistranspordi näol. Iga koalitsioon tuleb ja võidukalt räägib võimalikest lahendustest, küll sellest, et tekib nõudetransport, küll sellest, et liine tuleb juurde, aga jällegi me saame ju kõik väga selgelt aru, et ühel hetkel ilmselt Eestis tuleb teha see valik ja öelda, et meil on ühistranspordi vabad alad, kus ei ole mõtet neid bussipeatusi hooldada, sellepärast, et see üks buss, mis päevas käib, ei lahenda tegelikult mitte kellegi vajadusi. Ja jällegi rääkida seda, et autod hajaasustusega piirkonnas on võimalik vahetada ühistranspordi vastu välja ühiskonna korralduslikus mõttes, ei ole ju reaalsus. See võib olla mingisugune elesinine unistus. Ja kui vaadata veel nüüd otsa meie hariduslikku korralduse poole peale, siis just nimelt kogu huvihariduse, maapiirkondade koolivõrgu temaatika paneb veel omakorda pitseri, et kuidas need lapsed siis ikkagi kooli ja koju jõuavad, kui peres vähemalt kahte autot ei ole ja üks neist peaks olema kastiga ja suur, sellepärast, et muidu lihtsalt peab laps veetma öö kuskil kuuse all. Nii et ei automaksule, see ei ole aeg ja koht Eesti õigusruumis rääkida sellest teemast võib, aga teha mitte mingil juhul mitte. Nii et meie võitleme selle vastu ja võidukalt. Aitäh! Suur tänu! Koos sellega sulgen ka läbirääkimised. Käesolul otsuse eelnõule muudatusettepanekud ei ole esitatud ja see on eelnõu, mille kohta peame viima läbi täna ka lõpphääletuse. Asume seda ette valmistama.
Head kolleegid, juhin veel kord tähelepanu, et käesoleva eelnõu saamiseks otsuseks on vajalik Riigikogu koosseisu häälteenamus. Panen lõpphääletusele Isamaa fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele loobuda automaksu kehtestamisest ja võtta Riigikogu menetlusest tagasi mootorsõidukimaksu eelnõu 374. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Selle ettepaneku poolt oli 28 Riigikogu liiget, vastu 0, erapooletuid 0. Eelnõu ei leidnud piisavat toetust. Eelnõu 374 on tagasi lükatud. Lähme järgmise päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi valitsuse algatatud toiduseaduse muutmise seaduse eelnõu 378 esimene lugemine. Ja palun Riigikogu kõnetooli auväärt regionaalminister Madis Kallas. Lugupeetud istungi juhataja, austatud Riigikogu liikmed. Olen teie ees toiduseaduse muutmise seaduse eelnõuga. Toiduseaduse muutmise eesmärk on tagada parem kooskõla Euroopa Liidu õigusega. Eelnõuga kehtestatakse toidu ioniseeriva kiirgusega töötlemise loa kohustus ning tehakse vajalikud muudatused Euroopa Liidu ametliku kontrollimääruse paremaks rakendamiseks seoses laborite ja loomse toidu saasteainete riikliku järelvalvega. Lisaks sätestatakse juriidiliste isikuste toidukäitleja seaduslikul esindajale selge sõnaline kohustus korraldada toiduseadusest juriidilisele isikule tulenevate kohustuste täitmist, et see oleks kõigile osapooltele üheselt ja selgemini arusaadav. Eelnõuga kavandatu kohaselt on meil plaanis siis järgmised punktid. Kehtestatakse toidu ioniseeriva kiirgusega töötlemise loa kohustus koos vajalike menetlusnõuetega. Nimetatud loa taotlemisel ja taotluse menetlemisel on senini kohaldatud haldusmenetluse seaduses sätestatud ajakohaseid menetlusnõudeid, mis on aga liiga üldised. Direktiivist tuleneva loakohustuse parem ülevõtmise ja rakendamise huvides kehtestatakse toiduseaduses täpsemad normid toidu ioniseeriva kiirgusega töötlemise loa andmise taotlemise ja selle lahendamise menetluse kohta. Loakohustuse näol on tegemist piiranguga majandustegevuse vabadusele ja põhiseadustest tulenevalt tohib sellist piirangut kehtestada üksnes seaduse tasandil. Tunnistatakse kehtetuks loomse toidu saastainete riikliku järelvalve reguleerimise korra volitusnorm, kuna puudub riigisisene vajadus nimetatud korra kehtestamiseks. Kogu toidu tarneahelas kehtib ametliku kontrolli ja muude ametlike toimingute ühtlustatud Euroopa Liidu otsekohalduv õigusraamistik. Lisaks sätestatakse juriidilist isikust toidukäitle ja seaduslikul esindajale selge sõnaline kohustus korraldada toiduseadusest juriidilise isikule tulenevate kohustuste täitmine. Lisaks täpsustatakse volitatud laborina tegutsemise volituste andmist sellisele laborile, mis asub teises liikmesriigis või Euroopa majanduspiirkonna leping osaliseks olevas kolmandas riigis. Ja viimase muudatusena täpsustatakse riikliku referentslaboratooriumi tegutsemise alust. Kehtiva seaduse kohaselt tegutses referentrabol valdkonna eest vastutava ministri esitatud riikliku tellimusalusel. Uue sõnastuse kohaselt tegutseb referentlabor valdkonna eest vastutavale ministrile esitatud tegevus valdkonna alusel. Lühidalt ka mõjudest. Täpsemate normide kehtestamine ei mõjuta käitlejat, kes Eestis kasutab nimetatud töötlemisviisi. See tähendab ei kaasne lisategevusi ega kohustusi. Kavandatav muudatus mõjutab neid võimalike toidu ioniseeriva kiirgusega töötlemisega alustavad ettevõtjaid, kes peavad taotlema uue korra kohaselt luba, kuid hinnanguliselt ei too muudatus kaasa täiendavat suurt aja kulu ega ka tööjõu kulu loa taotlejale.
ja seaduse jõustumine on kavandatud 1. juuniks käesolevaks aastaks, 2024. aastaks. Nimetatud jõustumisaeg on vajalik eelnõus kavandatud rakendusse teoks, mille kohaselt toetakse toidu ioniseeriva kiirgusega töötlemise loa kohustus täidetud sellise ettevõtja puhul, kes on kasutanud toidu ioniseeriva kiirgusega töötlemisviisi Põllumajandus- ja Toiduameti loal enne siis 1. juunit aastal 2024. Minu poolt kõik, aitäh! Suur tänu! Teil on mõned küsimused. Evelin Poolamets, palun! Jaa, aitäh! Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister, kuna seda ülekannet vaatavad kindlasti paljud toidutarbijad, siis kas te võiksite lühidalt nii mulle kui ka toidutarbijatele ära seletada, mida toob kaasa toidu töötlemine ioniseeriva kiirgusega, et milleks see vajalik on? Aitäh! Aitäh! Lihtsustatult öeldes, miks toitu ioniseeriva kiirgusega siis töödeldakse, on see, et vähendada toidus nii-öelda halbade bakterite mikroorganismide arvu ja pikendada toidu siis säilivusaega. Aitäh! Arvo Aller, palun! Aitäh, hea istungi juhataja, lugupeetud minister! Tõukuvalt pinginaabri küsimusest. Jah, tõtlesite, milleks seda tehaks, aga kas on Eesti turul juba toiduaineid, mis on töödeldud ioniseeriva kiirgusega? No mõned näiteks öelda, me teame, mis on suitsutatud toiduaine, mis on vinnutatud, mis on kuivatatud. Et millised on Eesti turul olevad toiduained, mis on töödeldud ioniseerivalt? Aitäh! Vaatan kohe täpsemalt. Aitäh küsimuse eest, et Eestis tegeleb siis toidu ioniseerimisega üks ettevõte. Et tegu ei ole tõesti väga siis laialt levinud toidu töötlemisviisiga. Ja kokku siis me saame öelda, et Euroopa Liidus on see kogus 6100 tonni iga aastal, mis siis vastavalt töödeldakse. Ja Eestis töödeldi siis aastas keskmiselt 40 kuni 43 tonni siis toiduaineid. Ja peamiselt on siis seotud nad, vaatan kohe, mis on sellised nagu konkreetsed näited, noh, võibolla kõige levinuma maitsetaimed, et mis siis Eestis töödeldakse, et need on siis ennekõike kuivatatud aromaatsed maitsetaimed ja vürtsid ja taimse päritoluga maitseained. Eestis ei ole lubatud siis nii-öelda loomseid produkte ioniseerivalt töödelda. Aitäh! Aivar Kokk, palun! Jaa, aitäh, hea minister. Ma saan aru, et meil on probiootilised ja patoloogilised bakterid, ehk head ja halvad, aga ja ühe hävitatakse, loodan, et head bakterid jäävad ikka alles. Sellega ma küsiks hoopis teise küsimuse, et kui palju see nüüd ametnike juurde toob ja palju siis ettevõtjatele kulutusi juurde toob. Et meil on jällegi tore asi siin, räägime, kuidas kõik kontrolle tegema hakkame ja millised kohustused paneme juriidilistele isikutele, mis see tegelik kulu tekitab ja mis sellest kulu tulemus on, et kui halvad bakterid hävitatakse ja head bakterid alles jäävad, siis pole asi väga hull. Aga kui mõlemalt bakterid ära hävitatakse, siis on asi hull, sest me ei tea, mis siis asemel tuleb. Tavaliselt võivad siis patoloogilised bakterid levima hakkavata suuremas vohakumus. Et see asi ei ole päris nii lihtne. Aitäh! Aitäh! Nii nagu ma ütlesin, et tõesti Eestis tegeleb sellega hetkel ainult üks ettevõte ja meie arvutuste kohaselt see täiendavaid ametnik ei nõua, ei Põllumajanduse Toiduametilt ega ka ministeriumilt, vaid tegu on siis õigusselguse täiendava loomisega ja pigem võiks see olla siis ettevõtjatele ja ka riigile protsesse lihtsustav seaduse muudatus. Aitäh. Evelin Poolamets, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja minister. Ma nüüd õigesti kuulsin, te ütlesite, et see ei puuduta loomset toitu, vaid maitsaineid, aga samas kui ma loen siit seletuskirjast, et kavandada muudatus loomse toidu saasta ainete riikliku järelvalve reguleerimise korra volitusnormi
kehtetuks tunnistamine. Jääb nagu mulje, et ikkagi puudutab ka see loomset toitu ja küsimus, et kas tarbija saab pakendilt näiteks teada, et seda toitu on töödeldud ioniseeriva kiirgusega. Aitäh. Alustades küsimuse teisest poolest, et jah, pakendi peal peab olema vastav märgistus, kui vastavalt siis sellisel kujul on seda toodet töödeldud. Mis puutub nüüd loomseid toite, siis Eestis ega Euroopa Liidus välja arvatud siis nendes riikides, kus oma siseriiklike regulatsioonidega on lubatud loomseid siis tooteid ioniseerida, et need ei mõjuta nagu Eestit, et ja ei ole mõju siis Eesti puhul loomsete nii-öelda toodete siis ioniseerimisele sellega. Mart Maastik, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud minister. Kas vastavad erialaliitude või siis toiduainete käitlejate või tootjatega on ka nagu võetud ühendust ja kas nende arvamust on kuulatud ja kui on, siis mis nende arvamus on? Aitäh. Aitäh. Jah, on suheldud, et pean veel kord kordama, et tõesti hetkel ei ole siis sellist toidutöötlemise viisi käsitlevad ettevõtteid Eestis rohkem kui üks ja mida vähem on siis kasvatud osapooli, seda lihtsam on seda ka meil teha, et antud juhul on nendega räägitud ja kui keegi peaks turule ka juurde tulema, mida ei ole küll viimase 10 aasta jooksul toimunud, et siis kindlasti saame ka nendega, aga kõigi vajalike osapooltega on räägitud ja kõik on nõus, et sellist õigusselgust ja lihtsustamist tuleks soodustada. Aitäh. Arvo Aller, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, lugupeetud minister. Siin on ka laborite volitusnormide täpsustamine, et saan ma siit õigesti aru selliselt, et siis Eestis tegutsevad laborid saavad ka hakata seda ioniseerimist määrama või on see laborite volitusnormi täpsustamine seotud millegi teisema asjaga, et on siin liikmesriigi labor ja referentslaboritest ning Euroopa majanduspiirkonna lepinguga kolmandate riikide laboritest. Et mis see laborite muudatus referents kujutab endast? Aitäh. Aitäh. Antud juhul ta on kaudselt ka seotud siis ioniseeriva kiirguse töötlemisega, aga pigem on labori siis muudatus toiduseadusest lähtuvalt sellest, et ametliku kontrolli ja muude ametlike toimingute tegemise käigus võetud proov analüüsitakse asjakohaste analüüsi tegemiseks siis volitatud ametlikes laborites. Ja sellisel puhul oleme me selle protsessi teinud lihtsamaks, et mis moodi ja kuidas saaks põllumajanduse toiduamet paindlikumalt leida ja soovitada sobilike laboreid siis ja ametlike kontrolli läbi viia siis ka teistes riikides, kus seda võib-olla nii täpselt ei ole reguleeritud. Ehk lihtsustatud öeldes me võtame riigile kohustusi, ennekõike siis põllumajanduse toiduametile, et nemad siis aitaksid vajalike ettevõtjaid ka erinevates teistes riikides siis volitusnormile vastavate laboritega koostööd teha, et on siis, ma ei tea, kui oli aru saadav, aga jah, et kuidas me saame tagada Euroopa Liidu siseselt ja meiega siis majandussuhetes olevates kolmandates riikides tagada just kõigile volitusnormidele vastavate laborite koostöö. Aivar Kokk, palun. Ja aitäh. Iga vastusega läheb asja nagu segasemaks, peab tunnistama, et mille jaoks seda seadust ikka nüüd vaja on. Et see, et patoloogilised bakterid hävitatakse ja liha roiskuma ei hakkaks, oleks nagu väga selge. Nüüd selgub, et liha jaoks seda ei kasutada. On ainult kui maitse taimede jaoks. Et ma ei küll ei tea, mis bakterid seal taimede peal sellisena on, et mis seal loiskuma läheb, kui on kuivatatud on. Et mis see asi, see ioniseerimine siis lõpuks on, et see on kuidagi tervisele kahjulik, et seda peab nagu kontrollima ja miks seda liha tööstuses ei tohi siis kasutada või tohib kasutada, et kuidas see asi siis ikka nüüd tegelikult on. Aitäh. Aitäh. Et veel kord, et
Eelnõuga kehtestatakse siis toidu ioniseeriva kiirguse töötlemise loa kohustus, võttes sellega täpsemalt üle siis Euroopa Liidu direktiivi ja tehakse siis vajalikud muudatused Euroopa Liidu ametliku kontrollis. Mis puudutab ioniseerimisega ümberkäimist või ioniseerimist, siis jah, seal kehtivad väga täpsed reeglid, kuidas seda on lubatud teha, et see ei oleks inimesele ohtlik, et ta ei oleks keskkonnale ohtlik. Et see tõttu on oluline, et see oleks väga täpselt ja üheselt reglementeeritud ja võib-olla selle põhjusel on ka neid ettevõtteid suhteliselt vähe, kes selle protseduuriga tegelevad. Mis puudutab nüüd Euroopa Liidu siis ülest direktiivi, mis ütleb, et ainult taimsed, ma ütlen korra uuesti selle täpse nii. Et mis puudutab jah, need taimsete toitainete ioniseerimist, et see on Euroopa Liidu ülene. Nüüd need riigid, kellel oli endal varasemalt juba luba siis ka loomseid saadusi ioniseerida, nendel jäi see alles. Ja seni ta kehtib, kuni Euroopa Liidust ei ole tulnud teissugust siis direktiivi määrust, mille siis vastavalt komisjon ja parlament on vastu võtud. Hetkel on nendel lubatud oma siseriiklike reglementidega hoida siis ka loomsete toitainete ioniseerimist. Suur tänu. Rohkem teile küsimusi ei ole. Juhtikomisjoni poolseid seisukohti ja otsuseid palun Riigikogu kõnetooli tutvustama auväärt maaelukomisjoni esimehe Urmas Kruuse. Aitäh, austatud istungi juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed, head kuulajad. Maaelukomisjon arutas antud eelnõu siis 11. märtsi käesoleva aasta istungil. Ja nii nagu minister juba ülevaate andis, siis ühelt poolt on tegemist väga selgelt hetkel selliste tehniliste muudatustega. Üks oluline muudatus puudutab siis seda, et viiakse siis kooskõlla Euroopa Liidu õigusega, seal hulgas võtta siis üle direktiiv, mis puudutab toidu ioniseeriva kiirgusega töötlemist. Teine oluline aspekt, mida tasub tähele panna, on seotud sellega, mis puudutab siis täpsustusi volitatud laborina tegutsemise võimalusi ja volituste andmist sellisena, et ka Euroopa partnerriikides ja ka väljaspool Euroopa Liitu oleks selge regulatsioon, kuidas saab siis neid referentlaboreid ehk partnerlaboreid tegelikult leida. Ja seal on oluline see, mitte ainult ettevõtja poolne vaade, vaid ka meie Eesti referentlabori vaade, mis tähendab seda, et on teatud proove, mida ei tasu Eestis teha ja seda süsteemi üleval hoida. Selleks on mõistlik kasutada neid välismaised partnerid, kui me toome seal näiteks aastas on võib-olla vaja 10 või 12 või paarkümmend proovi, siis selleks, et kogu süsteemi üleval hoida, läheks see maksumaksel väga kalliks. Ja see tegelikult tähendab seda, et need partnerlaborid ka leida, siis antakse tegelikult Eesti referentlaboritele võimalus, laborile võimalus, et nad ise algatavad selle nõnda nimetatud siis kindlaks tegemise ehk vastupidiselt, kui me tahame saada ainult 10 proovi, siis need meie võimalikud partnerlaborid ei ole valmis ennast siis kooskõlla viima nõutud siis regulatsioonide ja võimalustega. Nii et see on meie poolne huvi, see on otses mõttes öelt poolt maksumaks ja raha säästvalt. Ja üldiselt ütles minister komisjonis seda, et avaliku sektori töökoormus jääb samaks ja eelnõu on kavandatud vastu jõustuma siis käesoleva aasta 1. juunist, et me väga loodame, et parlament saab sellega hakkama ja siis ei ole meil vaja teha esimese teise lugemise vahel muudatusettepanekud tähta jõustumise osas. Aga loomulikult tuli meil komisjonist teha ka menetlusotsused. Otsutati siis teha ettepanek võtta eelnõu täiskogu päevakorda 2. aprillil käesoleval aastal, see oli konsensusega, määrata juhtivkomisjoni esindajaks komisjoni esimees Urmas Kruuse konsensus, teha ettepanek esimene lugemine lõpetada, konsensus, kõik otsused olid konsensuslikud, aitäh. Suur tänu, teile küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised.
Sulgen läbirääkimised. Juhtkomisjoni ettepanek on eelnõu 378 esimene lugemine lõpetada. Esimene lugemine on lõpetatud ja muudatusettepanekute esitamise tähtaeg on käesoleva aasta 16. aprill kell 17.15. Sellega on ka käesolev istung lõppenud. Aitäh!